Apa aja? Dikit, dikit. Yang ngegrunge Oh, gitu. oh itu, jangan, nggak mau Nggak, dikit aja, teriak-teriak. dikit aja, dikit. Aku nggak bisa teriak. Nggak bisa teriak tuh. Dikit aja, dikit, dikit, dikit. Dikit, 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 dikit. Luna, drumnya belum bersih. Drumnya belum bersih. Luna, lap. Terus, terus. Aku disuruh ngelap drum. Orang gila ya. Kayak orang gila ya. Ya, minggir, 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 minggir. Minggir, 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 minggir. Ini kagak pada sekolah apa nih, nak? Hah? Kagak pada sekolah apa? Pada bolos semua. Nah, ini ngapain ke pasar kagak belanja? Buset dah, minggir, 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 minggir. Ngerepotin orang ah. Jadi, oh, weh, lu mana? Ya, main tarik aja. Waduh, tepuk tangan dong. Ya, bersama saya Dalam Nung kita ketemu lagi di Dahsyatnya Pasar ya. Yang mana sekarang kita berada di mana Bu? Pasar apa Bu? Jelambar. Pasar Impres Jelambar, tepuk tangannya mana? Ya, salam hangat terdahsyat untuk keluarga Indonesia. Dan pastinya di sini panas banget ya Bu ya. Tapi di sini seru banget, tepuk tangannya mana sekali lagi? Nama lu siapa nih, kayak gua kecil nih. Ini namanya siapa? Onyen. Pada begitu. Oke, ada dagang kelapa. Kagak laku apa ini? Hah? Nggak laku. Namanya siapa? Jujun. Ya, namanya Jujun. Tukang kelapa namanya Jujun, gaya amat lu ah. Rambutnya pakai begituin lagi. Kan ada Jin Janjun. Iya, ya udah kalau gitu kita tanya-tanya sini ya. Bu, apa kabar Bu? Ya ampun. Ini Yuni Sara ya. Raffi Ahmad mana Bu? Oh, nggak tahu dah. Ah, di studio Raffi Ahmad. Ya, waduh, nah ini demenannya kita nih. Jengkol. Jengkol muda. Waduh. Bu, ini udah berapa lama jualan di sini? Ya, 20 tahun. Oke, Bu nggak pernah nyoba jualan kelapa, Bu? Ya, rupanya sayuran. Sayuran. Waduh, ini nggak ada lakinya, Bu? Ya. Sendiri aja. Iya. Anak ibu tega banget sih nggak suruh dagang ibu dagang begini. Oh, anaknya dagang juga. Hei. Ya udah, oh ini anaknya. Bu, udah punya apa Bu dagang di pasar ini, Bu? Ya, punya anak. Iya, punya anak, bukan buat dagangan. Ya udah, ada yang mau ini nggak? Ada yang mau duit nggak? Ibu, mau ngikut? Oke. Bu, aduh. Belibet nih matanya. Bu, namanya siapa ya? Puji. Ibu Puji. Iya. Oke, Bu, mau nawar nggak Bu? Mau coba nawar? Saya punya duit 5.000, kalau Ibu bisa dapetin apa yang saya pengenin di belanja-belanjaan ini, Ibu bakalan dapet belanjaan itu. Oke, ngerti Bu? Oke, kita hitung. 1, 2, 3. Ayo nawar deh tuh. Di apa? 2.000. Apa? Sayur sop 2.000. Sayur sop 2.000. Terus Bu? Cabai tomat 2.000. Cabai tomat 2.000. Timunnya 1.000. Timun. Bakal apa Bu? Kurang sama suami. Bakal lalap. Ya kan, kita kasih tepuk tangan dong. Ya. Ya. Bu. Apa? Ibu ini belanja ngajak siapa? Ini ngajak anak. Oh, anaknya berapa Bu? Anaknya 2. Anaknya 2. Sering belanja di sini Bu? Setiap hari. Setiap hari. Bu mau kirim salam nggak Bu buat pemirsa di studio Bu? Boleh. Buat siapa? Buat keluarga saya yang di rumah. Dan tetangga saya di RT 12 yang oke-oke. Oh iya. Oh iya Ibu. Sebenarnya oh katanya ada yang mau kirim salam ya. Bu buruan Bu. Oh, cabai tomat. Oh dapat 2.000 tuh Bu. 2.000. Oh alhamdulillah ya Bu ya. Nggak dapat bawang putihnya Bu. Sama. Bawang putihnya. Enggak. Oh bawang putihnya habis. Oke, 1.000 lagi apa? 1.000 lagi. Oh timun, 1.000 berapa? 2. Weh, kita kasih tepuk tangan dong. Kalau udah ada beginian mau masak apa? Sayur sop. Sayur sop. Wah emang paling gampang dan paling sehat ya Bu ya. Ya udah kalau gitu kita bayar 5.000 perak. Satu lagi. Mana ada yang mau ikutan? Hah? Ada yang mau ikutan? Oh ini. Sini, buruan. Sekarang dengan duit 5.000, Ibu harus bisa belanja, tapi beda sama yang tadi. Ayo mau beli apa? Sayuran capcay. Sayuran capcay. Oh ada ya Bu ya? Sayuran capcay berapa? Ya, 5.000 dapatkan Bu. Hah? 5.000, ya udah 5.000. Ayo. Sayuran capcay 5.000. Nah pemirsa kalau di masalah di sini tuh apa aja bisa dibeli. Ini sampai sayuran gini nggak usah pakai tuh apa namanya ke mall-mall, nggak usah pakai supermarket. Di semua ada dan bersih dan juga sehat ya. Di sayuran isinya apa aja sih capcay? Ada wortel, ada brokoli, ada sosis. Iya, kita kasih tepuk tangan dong. Ribet, ya. Raffi, Olga, Luna di sini banyak anak-anak. Lu kagak pada sekolah? Kagak kompak nih, ada yang libur, ada yang bolos, ada yang masuk siang. Oh gitu, ngomong dari tadi. Yaudah. Ibu mau kirim salam nggak Bu? Nggak usah. Ini ada anak cantik, sini. Ini kayaknya nih jodohnya Olga kayak gini modelnya nih Olga nih ya. Nih cantik nih. Ya. Ini model jodohnya si ini. Indra Bekti. Ayo ke sini, ada yang mau kirim salam ya. Nah, tadi kita udah main game sama Ibu. Bu, tadi duitnya udah kan Bu? Udah, makasih banyak ya Bu ya. Sama-sama. Ibu mau kirim salam nggak Bu? Ya, buat semuanya, biar sehat semua. Oh, biar sehat semua ya Bu ya. Buat presenternya Dahsyat Bu. Iya, biar sehat semuanya Bu ya. Yang belum dapat jodoh, biar dapat jodoh. Separuh nyawaku melayang. Iya. Hus. Tapi ya, namanya ini ya pasti bisa pas aja tuh ya. Gila tuh. Berarti masih ada kemungkinan balik lagi, Res. Iya. Apa itu artinya? Oh, Ratu Felisa. Ratu Felisa tancep. Tapi Ya gak udah. apa-apa deh. Oke. Sepatu mahal. Yap. Ini saudaraan. Cie. Tapi seru ya kalau ada Mimi, kalau ada Teh Yunet. Gua juga seru banget kalau di sini ada modelnya sang pemimpi. Oh, Nazril Ilham. Nah, Nazril Ilham. Nazril Ilham. Gue seru banget tuh, Bro. Nazril Ilham ada di video klipnya sang Ada, pemimpi. sang pemimpi ada. Jadi dia jadi orang kampung gini-gini. Boy. Iya. Oh, apal. Filmnya belum keluar, apal dia. Gila loh. Kan gue yang acting coachnya dia. Wah, gila. Oh, Kira-kira siapa yang ada di deretan satu ya? Iya, siapa? Ayo, siapa Ada Mi? juara baru nih. Oh ya? Siapa? Hei, sang mantan. Sang mantan. Iya. Ini buat orang-orang yang udah putus, udah berpisah, sang mantan. Dulu janji-janji, sekarang tidak ditepatin. Betul, kan biasa kalau orang awal cita-citaan kan begitu. Dipuja, disayang, di bla bla. Setelah terus Curhat. Iya, bener. Curhat. Ya, lagunya bener begitu. Oh gitu. Karena kalau udah begitu. putus dihina. Iya, dicaci. kemarin langsung, ini buat para pembohong. Bla, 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 bla. Ya udah, sekarang nih kita lihat Viera kan mau nyanyi nih. Oh, Viera mau nyanyi? Mau enggak mau sulap? Pakai nanya lagi, pakai nanya. Ya, Iya, orang kadang-kadang ya. kedahsyat pasti mau nyanyi. Emang kadang-kadang pikiran lo kemana sih? Bukan. Lebak Bulus mulu sih Iya. pikirannya. Ya, gua kan tinggal di Lebak Bulus. Oh iya makanya. Ini kirain gua mau paskibra, orang beret berbaris Nah, ini. dia mau nyanyi. Tapi nggak ada bahasa musik. gaulnya apa itu bahasa gaulnya? Kamlo. Lau. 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 Laut tuh apa? Lau. Lau pauk. Itu lauk pauk. Nah, Lau, Lau di sini mau nyanyi ya, Lau ya. Lau ambilin dong alat-alat musiknya. Alat musiknya nggak ada, Luna ambilin. Tenang, gue baik, gue ambilin semuanya. Iya. Biasa bawa drumnya Ariel. Biasa. Kalau Ariel mau nyanyi kan mic-nya digini-gini dulu tahu. Mic-nya Ariel kalau mau nyanyi digini-gini dulu. Iya. Ih kalau kru kayak gini gue sih demen jadi pemainnya. Tenang, tenang. Lo apa lo main apa? Drum. Oh tenang. Sticknya ambil sticknya Luna. Sticknya Dra, sticknya Luna. Iya. Nih. Kevin boleh. Lo main apa? Gitar. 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 Gitar, tenang. Tadi mau main comberan, goteng nggak ada. Gitar. Tapi lebih cocok kalau gua aja. Wah ya. Luna keren banget gini Luna. Asik banget. Luna. Coba lo pegang. Iya. Coba. Kakinya di atas, kaki di atas. Di depan, Kaki di lu atas, kayak rocker-rocker. Kayak rocker. Iya. Apaan sih? Bentar dong. Iya, so cantik dulu. So cantik banget. Coba. Kalau gua jadi coba. Lo kan tunggu tuh. Lau maju. Lau kalau nyanyi maju. gitu. Tahu nggak Lau kalau nyanyi tuh dulu dia. Ya, Iya, betul ya? Lau contohin. Ayo, Lau Lu contohin. nyanyi lu begitu. Enggak. Dikit, iya kan dulu ya. Iya kan sebelum Viera ya. Tidak. Terus kemarin juga di mana gitu. Coba mainkan. Gak bisa dimainin. Bisa nggak Luna mainin? Gak bisa, gitarnya Coba gitu. Kevin. Nyalain dong keyboardnya. Keyboard. Keyboard yang makan pakai tangan kiri. Oh, Luna. Lapin dulu, lo lapin dulu. Oh, ini kotor nih. Lapnya yang bener kan Luna pelayan seksi. Drum, lap. Oh, drumnya dilap, drum. Drum Kak, tolong Kak. Drum. Tapi Lau nyanyi dulu dong, Lau. Iya, Lau. Lau. Lau Ayo dong, Lau. Coba sini kamu. Ini siapa sih, Bi? Ini Widi Ebitri. Widi? Iya, ngetes dong. Ayo dong, ini katanya di sini sahabat Dahsyat juga bilang ya. Lau pengen ini. Woi, kasih back sound dong. Luna ceritanya lagi ngepel lu lagu yang kayak Dono Kasino Indro. Oh, kayak film kartun nih. Oh. Terus. Main aja terus. Lau gak boleh gitu dong, Lau. Widi. Musiknya. Ayo dong, Lau, au, lau. Ayo dong, dikit aja, dikit. Nyanyi apa? Apa aja, dikit. Yang ngegrunch gitu. Oh itu, jangan nggak mau teriak. Dikit aja. Aku nggak bisa teriak. Nggak bisa teriak tuh. Dikit aja, dikit. Dikit. Luna, drumnya belum bersih. Drumnya belum bersih. Luna, lap. Terus. Aku disuruh ngelap drum. Orang gila ya. Kayak orang gila ya, Allah. Gila. Aduh. Ada apaan sih di hari ini? Ayo dong. Widi, ayo dong. Udah lu kerja aja dulu. Iya, gue kerja. Ku takkan percaya. Duh. Luna, kayak dengarkan curhatku. Amit-amit ya Allah Tuhan. Emangnya orang gila beda-beda ya. Oh, mohon maaf. Untuk Nazril Ilham coba dicek pacarnya ya. Alah. Lu mah. Luna. Ya? Luna, sepertinya Eri Susan udah mau nyanyi. Silakan. Bukan Eri Susan.